Arkadaşlar bugün sizlerle Subway Surf oynuyorsunuz. İşte gördüğünüz gibi daha çok Subway Surf oyun tarzı oyunların veya Subway Surf gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olun, like ve yorum atmayı unutmayın. Evet, başlayalım. Daha önce bu oyunu oynamıştım arkadaşlar, bir iki kere. İşte gördüğünüz gibi değişti zaten. Adıma tipi çocuk modu artık bilmiyorum. Bu oyun ana konusu diyecektim. Öldük. Oyunun ana konusu, bizi kovalayan bir tane adam var tren raylarında. İşte biz ondan kaçarak kurtulmaya çalışıyoruz. Altınları toplayarak kendi skinimizi değiştiriyoruz. Yani görünümümüzü değiştiriyoruz. Hatta daha çok altında olan yere gelmek istiyorum da. Hadi. Oh. Atla. Atla. Çok basit bir oyun aslında. Darıya. Evet, oldum. Elim hemen iki elde oluştu elim. Yani size tavsiye ederim, onu çok güzel bir oyun. Eliniz alışıyor yani. Daha da ilerleyen şeylerde daha da hızlanıyor böyle. Güzel bir oyun bence. Evet. Fake attı. Fake attı. Neyse, devam edelim. Trenlerini zıplayarak altınları almaya çalışıyoruz şimdi arkadaşlar. Çok basit ya. Daha da hızlandı arkadaşlar, farkındaysanız. Arkamızdaki salak ne yapıyor acaba? Ayı mıdır? Donmuş mudur? İnsan mıdır? Zombi midir bilmiyorum ama arkamızdaki ayı ne yapıyor? Acaba bizi takip ediyor ama yetişemez sanmıyorum yani. Bayağı tempoluydu. Oha, az daha çarpıyordu. Ana. Kullanayım lan. O kadar geldi. Oyunu hilesiz oynuyorum arkadaşlar. Tamamen yani kendi yaptım 20 anahtarıyla. Devam edelim. Oh. Çok basit bir oyun. Farkında mısınız bilmiyorum ama o hızlandı. O yüzden telaşa gidiyorum. Ya ana, atla demiştim ben, sen mi abi ya? Ben ya atla demiştim ama atlamadı. Seri olmak lazım. Devam edeceğim. Anahtarları bitiriyorum lan böyle. Yalnız böyle. Ya önümde tren gelse var ya. Neyse, burada kalın. Ana! Hayır, kesinlikle devam etmeyeceğim. Skorumuz kaçmış? Altında 349'muş. Neyse, bir kere açalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Altın geldi. Evet. Ne kadar geldi? 500. Olur. Ne varmış? Zephyr. Tamam, ne var? Ne var? Oha. Yok, sağ ol. Ne diyelim? Skinimizi değiştirelim bakalım. Neymiş? Ay. Robot. Alabilir miyiz? Tamam. Ninja istiyorum ben en fazla. Allah! Niye alıyor? Bakalım. Bunlar da alınmıyor. Neyse. Boşver. Bu adam daha güzel. Vay. Bakalım. Başlıyor. Kaykay yapalım. Bu arada arkadaşlar, kaykay almak istiyorsanız iki kere tıklıyorsunuz. Allah. Şimdi şöyle bir özelliği var. Kaykayın en sevdiğim özelliği. Kaykay alınca bir yere çarparsanız daha da devam ediyorsun. Çok güzel bir özellik bence. Bayantı da kapayım da. R harfi. Hadi bakalım, tamamlayalım. Budur işte. Sadece E harfi kaldı. E
E harfini tamamlayalım. Burada kaykay alalım. Benim en sevdiğim şeylerden biri de şöyle. Zıplayan botları alıp üstünde kaykay yapması. Kaykayın olması. Çok güzel olur. Bayağı yüksek zıplıyorlar. Neyse olsun. Bir sürü kaykayımız var. 14 tane var daha. Gerekiyorsa da alırız. Gerekiyorsa satarız. Ben satmayız da. Son evimiz olsun arkadaşlar. Bunlar bayağı ileri gitmeye çalışacak. Geçen güne göre yaklaştık sanırım. Bayağı elimiz şey olmuştu ama arkadaşlar. Burada yanmıştık sanırım. Üstelik. Aha E harfi. Tamam la peki. Böyle. Ne kadar verecek acaba? Alt. O harfleri tamamladığında neyse. Görevi tamamlamış oluyoruz. Ha bir tane sürpriz kutu veriyor. Şey olarak. O 2 tane sürpriz kutu. 600 de point vermiş bize iyi. Puan veriyor 600 tane de. 6000 tane pardon 600 demişim ya Allah'ım. Neyse devam edelim. Tren geliyor. Evet trenin üstüne atla. Oo bayağı hızlandı ama var ya arkadaşlar. Şu an telaşa girebilirim. Ah en sevdiğim bot işte bu. Abi ya yapma ya. En sevdiğim botla. Neyse. Bir tane demiş oldum. En sevdiğim bot işte. Bayağı yüksek bot. Of ya. Neyse bir tane daha kırmızı var. Bir tane çıkmış. Ne oluyor? Ya yapacağım. Reklam hiç sevmiyorum reklamı. Neyse. Bir tane evet. İyi kanka çıktı. Kesin 2 tane. Aa 5 taneymiş lan iyi. Neyse emriydim. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Daha çok böyle Subway tarzı oyunlar veya Subway'ın ileri bölümlerinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olun, like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.